usuch kan. Kopwe fiti, Kot epwe ekiangi kapas ngonuk. Soposopono ach kinisou ngeni ewe serafo, achocho ngeni pun a sia pwan ren ach kei souneng ren mwich ewe Soukoa, sipwene pwan ngeni an fansoun ewe Soukoa. Yes. Echo konun nuku, kopwe pwan turunong, epwe somwe ngeni ach chiechi fengen. Echo konun nuku nge a kan suk ngonuk, nge wisen ekkewe si kapas sopweno. Iwe, akkom apasa kapasen kinisou, turunong. Akkom, chon atetten. Kinisou ngeni Kot ren manau pochokun, feioch me tufich, ina feioch ngenikich. Iwe popun sia pwan tufichin chiechi fengen ika mommot fengen non ei kinikinin fansoun. Ennetin kinisou pwan mwareiti. Ai kapong ngeni semach kei won ach ei rom. Fiti tipisin Soukoa, inach Pinakisi, serafo, kinter, souneng meinisin, non iten ach Samon Jises, ren annim. Iwe, fan itan ai somwe ngeni kapasan nepoputan ewe ititin fos fan itan, ika pwe sipwe katon ach ei nesen a surukirik. Iwe PCC mi surukirik, nge epwe pwan pakuseta, nge Samach ngang we Porom epwe opusan. Awana usun. Iwe, kinisou ren fatafatochun aurourach ach nesen seni ekkewe ra wisen akkom, ennetin kinisou. Iwe, fan itan ach ei nesen, ika ach ei itenap ewe mongon apuku. Iwe usun met ka apasa, pwe sia pwan pakuseta. Usun chok wach ka tara pwe ka sia, nge sia pwan pakuseta. Iwe, ach ei nesen ika ach ei itenap ewe mongon apuku nge a emwen ren Matiu 22:19 ngeni 22. Iwe non ach anneani, iwe si mi ekis ani osukosuk ika epwe pwata emweni ena itenap era ewe mongon apuku. Ika pwe sipwe katon iwe e fosun ngeni Sisa, an ngeni Kot an me kapas eis usun an Setan. Iwe iei usun met tichikin me manapan ach sia ekis awewe, nge sipwe ngeni usun met Jises a era ngeni Sisa met minne an Sisa, ngeni Kot minne an Kot. Iwe kapas eis a tou seni ekkewe Satusi usun ei men manau Setan. Iwe, lon ach sipwene ngenikich souneng ikenai, nge rei fan eniach me non ei ngeni Sisa, ngeni Kot, me kapas eis usun manau Setan. Iwe pwe iei usun ititin ach sipwe aititi, an epwe ekis ititoch ngeni ach na itenap ewe mongon apuku. Iwe sia tongeni apasa nge sipwe nikiti fonufan me masouen, ngeni Kot met minne an Kot, sipwe fang unusen netipach, ekiekich ngeni Kot, pwe sipwe tongeni nuku pwe mi wor manau sefan. Pun mwirin manau sefan, kopwe tongeni ani choni ena mongon apuku. Nge met sia tongeni ach sipwe achiechi ngeni ach ei nikiti fonufan ngeni fonufan minne an, nge fang ngeni Kot minne an Kot. Pun manau sefan nesoponon fonufan, iwe a fisata om kopwe choni ena mongon apuku. Ika pwe sipwe kan fini ngeni wokisin 114, fan asengesin non ei nesen ika non ei sopun, iwe a fosun masouen ena mongon apuku. Ika pwe sipwe nengeni masouen ena mongon apuku iwe era ekkewe aramas mi tok. Fan asengesin ese ketiw ewe kokko, ewe invitation ngeni ekkewe aramas mi tufich. Fan asengesin re chei ukukun tufichir won ei fonufan. Iei minne a ponuku ena mongon apuku. Iei minne a ketiw ewe kokko, ewe invitation mongon apuku. Fan asengesin ren ekkewe mi woungau, ir mi tok, ese wor mea non ei fonufan. Iwe epwe chok pwan iei usun ren kich ikenai. Sipwe achocho ngeni sipwe nikiti Sisar ngeni an Sisar, nge ngeni Kot minne an Kot. Pwe sipwe nuku ena manau sefan, sipwe fiti ena manau sefan, pwe sipwe tongeni choni ena mongon apuku, ewe mongon apuku, ne muchun, ika ewe pwapwa ese wor ne muchun. Nge sia tufichin ani ngasoni ena mongon apupunu ren chok ach sipwe nuku. Nuku a fisieta ewe fansoun ika a awora ngenikich manausefan. Fan asengesin sipwe choni ewe apupunu, ewe apupunu sefo an Kraist ngeni mochen. Kinisou, Kot epwe efeiochu kapas aititi non met Kraist meinisin. Amen. Ami nom lon wai non ewe. Kinisou ren ei ran ikenai, kapong ngonuk pwipwi, chon atetten, me chuen senior pastor, pwan pwi kan, Silverback me Wanporon, ami fin Anisi, ika puluan soumas, sounkoa, serafo, lon iten Jises, lon asallim. Me mei pung, ina ach na lesen kinisou ren met sia pwisin alleani, pwan met nouch kei ra pwan wato, sia utun sotuni le kutta met epwe en ren ena itelap, ika ewe mongon apupunu. Iwe wesewesen pung nupwen sia alleani ei lesen iwe kapasan ngeni Sisar an me ngeni Kot an. A pwan kapas usun an ekkewe Satusi kapas eis ngeni Jises ika iei lein ekkewe fumon pwipwi epwele chocho won ewe fefin puluer. Iwe mi och sipwe kotolakkom ekkei Satusi. Ekkei Satusi ekkoch ioien aramas lon en fansoun ra kan asukula ewe allukun Kot ika allukun Moses. Pwan ekkei Satusi re ka rejectini Jises. Rese mochen etiwa Jises. Napopun elapelo ar ei kapas eis pat le ra uwei le cheki met a pungun me ren Jises. Pwan ekkei Satusi rese luku pwe epwe wor manausefan. Iwe, sipwele kachitoni mo, sipwele sotuni ekieki. Emon mi mano, ika pwe en ekkei Satusi, iwe a ina chok. Esap pwal chuen wor mi, esap pwal chuen manausefan. Iei met atekkei re ka luku. Re wesewesen luku pwe ese wor manausefan. Iwe katon met en Jises a ka aporausa lon wokisin 1 ngeni 14. A ka aporausa an kapas monomon usun emon king a amolata kametip ika mongon apupulu an noun. Iwe a ereni noun kewe chon angang we ulela kewe rereto. Ekkewe ir ra invited ika kokko ngeni ai ei kametip ika ei mongon apupulu an nei. Ra tou, ra le kutta, ra asur, am usap fitikemi. Am pwele am lon am atake, am pwele am lon am sitoa. Ra fen pwal nir ekkewe chon titilo pwe repwe korireto ngeni ewe apupulu. Ewe king a song pwe ra war, ekkewe chon angang ra, ese wor chon mochen etiwa ei kokko. Iwe ekkewe ra finita pwe repwe feito ngeni apupulu an noun, rese mochen. Ewe king a ereni noun kewe chon angang, upwele ien, upwele tou, oua kokko lon ekkana intersection, ekkana apukapuk, ipetakir ika ipina tiem pwe ena uta lukun ITC a kokko. Ai, ou feito. Eli na usun ekkana. Ara, ei king a era ngenir we, pokiten rese mochen etiwa ei invitation, iwe, upwele perato io chok ua kori, repwe etto. Ara ra no, iwe ra korir, ra ko chon chok nomofetan, nomongau panan. Mara ra tapwelo mwirin ekkewe chon kotto. Ekkei chon nomomwal chok ra tapwelo iwe ra choni ei kametip ika ei mongon apupunu. Mara a wor king, iwe a tonong pwe epwele katon ekkewe chon kokkoto. A tonong iwe a nennefetan a fokkun pwapwa chommong masouen an ewe kametip ika mongon apupunu alluno. Chemeni pwe kapas monomonon ei. Iwe ka era epwele filo ewe pwe emon non emi nom lein ekkewe chon apupunu me lein ekkewe chon kokkoto ika wasela me ese ufouf ufen apupunu. Sipwe mo katon erinian lon ekkewe fansoun. Ara erinian ekkei fansoun iwe chon kokkoto iwe re kan etto minne ka no apupunu iwe epwe ngenir ufer. Me mwan repwe tolong pwe repwe chok tolong nge ra sin pwe i emon chon kokkoto. Ai luku ikenai lon ekkana hotel, iwe sia kan kunekun tag nupwen a kan wor party. A kan wor kametip. Ina eu liosun ei fansoun ikenai. Ika pwe kese ufouf nge epwe chok wor noum na invitation kopwe atikalong le pokito. Pwe kopwe fat ngeni minne ka no kametip pwe en chon kokkoto. Iwe usun chon ekkewe felu lon nan fansoun lon fonuen Asia Minor me Iakko. Pwe lupwen emon epwe kokko ngeni kametip ika ei apupunu, iwe epwe feito, iwe chon souni repwe souni ngeni ufan. Pwe epwe tolong nge epwe ufoufen apupunu. Iwe lon ei kapas monomon, ara ewe king a etto iwe a asilla pwe ese ufouf, a men fatoch ngeni pwe esap i emon chon kokkoto. Iwe ara, pwipwi, pwata ke tongeni tolong? Ia ke etiwa? Kese ufouf ufen ai apupunu. Iwe ara lon kapasen Merika ara speechless. Ononongau, ese wor met epwe apasa ngeni ewe king lupwen ewe king a kuna pwe i ese wor ufoufen apupunu. Ara speechless. Mesemesan ese wor met epwe apasa. Eli a lolina nuokus pwe met ei epwele fori. Iwe a era ngeni noun kewe chon angang, angeaten aturau. Esap monun ai apupunu. Iei ei kapas monomon. Iei ei kapas monomon Jises a ngeni. Iwe nengeni met ekkan ekkewe serafo ra kan aporausa. En emon serafo ka aporausa an ekkewe chon Israel ra pwan tou seni Isip. Pwe ra feila ikewe ie Kot a mochen repwe feila ie, ra asoso le sonun fan ewe chuk Sinai, Moses a tota pwe a la churi Kot. Angei ekkewe aramas ra iwe, sipwele fori emon ulul pwe epwele emwenikich pwe sise silei met a fis ngeni Moses. Ara Kot a ereni Moses, Moses, kopwele kaituk pwe ekkewe aramas ra aleasolap ngeni ai pwal. Iwe kopwele kaituk pwe ipwele arosar, ipwele nirela. Ara Moses a fokkun tungor mai, kese mochen tongei sefani. Me mwan an Moses epwe tungor fan iter, a era nupwen ra fori ewe a ululuoch lon emwenien pwin Moses ewe, iwe a ululuoch nge ra poputa asor ngeni me fel ngeni. Are ra pwata nesosor, ra fori ar asor, asoren kinamwe, asoren omusomus tipis ngeni emon ululun. Are ra pwata, iwe ra pworutangen. Iei saingon sentence lon ena puk, lon ena lesen lon puken Exodus. Are ra pworukungaw. A mwan, a ngau ar pwapwa. Aisea a fen kuna an apupulu chok sefan me lom. A fen osini me mwan an Jises epwe fen ani ei kapas manaman. Ei kapas manaman Jises a watiw, epwe liosunatiw ena fansoun kametik an ewe Samon Kot, ika pwisin an Jises ewe mongon apupulu. Nengeni ekkei Satusi re feito ren Jises, rese luku pwe epwe wor manausefan. Iei popun ra itewato eu lios mi wor fu me naluon. Ra, ewe emon a pulu emon fefin. Nupwen ewe aluwel a mano, lon an lukun Moses, pwe ika ese wor mwirimwirin, pwin epwe sopweno. Iwe mi wor fumon. A ma ewe emon, a tapoto aruemonun, a ulumonun, feitiw tori ewe afumonun. Iwe ra ereni ngeni Jises, iwe iei repwe ne cheche won ewe fefin lon ewe fansoun manausefan, ika epwe wor. Rese tuni pwe ir rese luku pwe esap wor manausefan. Ina muchulon ach ena lesen. Mi och angalai wokisin 1. Mi ta chok ena kametip. Mei epwe wor kametip ika ekkana Satusi ra era pwe esap wor manausefan? Epwe wor. Mi wor. Mi wor manausefan. Ina popun ena kametip e fis ena mongon apupulu, iwe ikkana ir ekkewe repwe ani ewe manau esemuch. Ikkana ir ekkewe repwe chon ani ewe manau esemuch. Nengeni non liosun ena kametip. Pwe a fen wor chon finita pwe repwe choni ena mongon apupulu. Iwe ra asuela, ra ni, ra turunufasei ekkewe ra fen kokkoto. Ika ekkewe ra wisen kori. Ekkei chon kokkoto ra liosuni chon Israel. Ekkewe chon Israel ra wesewesen fin me ren Kot. Emi kapachenong ekkei Satusi me Farisi pwe ir chon Sus. Ir masouen ekkana anan invitation an Kot. Kot a fen korir, korir pwe repwe feito ren, repwe etiwa, repwe nonnom ren, nge ra chok rejectini kokkor me ren Kot. Ina naparin, ra sotuni mochen nieno Jises, ra sotuni le rawei pwe epwe wor met repwe rawei won me atipisi won. Ewe king a, pokiten rese feito, ulen a chok korireto. Ia kangan lon ekkana pukopuk, lukeroto. Wennangan ei, ekkei ra etto seni won ekkewe street ika an ika apukopuken an, re liosuni meinisin aramas. Re liosuni meinisin aramas, pwe Kot a kori meinisin aramas lon pwisin lun alemen Jises. Ese chuen chok chon Sus, pwe a pwan kapachenong chon Gentile. Ese chuen chok ir, pwe a pwan kapachenong kich. Nge ifa usun, en mi ufen apupulu? Ifa usun, en mi ufen apupulu? Non om ka feito ren Jises, ka tolong non an asam, en mi ufouf ufen an Jises muu? Sotun kopwe ekieki om mommot. Lon om na mommot nge ika ewe king a etto chokuk, ika epwe ese chuen nom nge Jises a, ngang chokuk, nge kese ufouf ufen muun ei neteparon tou. Ai luku a men och ei lesen ach sipwele nengeni ikenai. I mochen pwe ami fin alisi, i mochen pwe ami serafo, i mochen ami usun Kot, i mochen am soumas. Poputa seni ikenai, in fen tori met ufom ikenai. Ufen pung ika ufen mwan. Ufen tipeu ngeni Jises ika ufen u ngeni Jises. Ufen tipeu ngeni an Kot angang ika ufen u ngeni an Kot angang. Menni lein ekkei uf ke ufouf? Pwe ika pwe ke ufouf ewe Kot a filata pwe ufom, en leniom lon ewe paratis. Nge ika pwe ke ufouf ngonuk ei uf Kot ese tipeu ngeni, iwe ke silei leniom, kopwe katuru lukun. Ei kapas monomon a liosuni lon ewe hell esemuch me ewe paratis esemuch. Ekkoch chon ufouf ufen apupulu ra pwapwa, ra pwapwa me meseik lon ewe le atun apupulu. Nge ewe emon a liosunuk. Ewe emon ese ufouf ufen apupulu a liosunuk. Ika pwe ke luku pwe en usun ei emon ese ufouf ufen apupulu, met ngang atiwa Jises. Nengeni lon puken Pwarata, sopun 3 wokisin 20, met a era? Met ei wokisin a era? Pwisin anon Jises a era, nengeni ua uta lukun asamen letipom o fichifich. Ika pwe kopwe suk ngeniei, upwe tolong reom o mongo reom, nge ngang upwe mongo reom. Reunion with Jesus. Ika pwe kopwe wesewesen suki letipom ngeni ikenai. Ngang use feito pwe upwe Jises ngonuk. Ngang use feito pwe upwe tufich, upwe sikasini, pwe ua kunoto me ren Kot, pwe upwe arongoruk pwe ika pwe ufom mi pung, ika pwe ufom kese ufouf ewe ufen apupulu, angei ewe ufen apupulu. Ia Jises. Atiwa Jises. Met ewe serafo a era? Serafo, ifa lenian Jises me? Kopwe pwan usun ekkoch Satusi me Farisi re reject-ini Jises. Jon sopun 1, wokisin 12. A era, ngeni ir ekkana ra atiwa i, iwe a ngenir manaman pwe repwele winiti noun Kot. Ika pwe kopwe atiwa Jises, iwe Kot a fen ngonuk pwisin om manaman pwe kopwele become a children of God. A fen finuketa pwe kopwele noun Kot ren om atiwa Jises. Iei met Paipel a apasa. Ika pwe en mi fen ufouf ena uf nge a pwul, met ngang ua sokkono pwan ikenai? Asefou. Eli, iei popun Kot a kan lifang ngeni ne wisen nomon ach pwe sipwe fori program, pwe sipwe amwet fengen, pwe sipwe feino fengen ngenikich, pwe epwe wor toputopun wisom me wisei nge ikenai epwe sefo. Met ngang, ika ke ka sefo ikenai? Sipwe mo fiteni okkono, ewe sipwe sopwetiw, esap ewe sipwe lalukuluk pwe ewe, ia. Ia. Sipwe kori, ia. Sipwe kori, nge kese mochen. Ika pwe ke mi mefi, usap aumosuk, nge ngang chok chon aronga. Usap amusuk kopwe uta, nge Kot epwe arongonuk kopwe uta. Ika pwe ke mi mefi an Kot koruk ikenai, iwe uta, kese uta ngeni, kese uta ngeni, pwe ke uta ngeni Kot. Lesenin ikenai, ifa ufom? Ufen a pupunu, ika esap ufen a pupunu? Pwe ika ufen a pupunu, en chon non ei angang, en chon eani ewe manau esemuch. Alamat an amanau, Kot a ngonuk. Ewe ese.